Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь иацын игәышьҭыхгазгьы, игәкажьгазгьы ахҭысқәа. Ажәакала, есҽнытәи аԥсҭазаара ишаԥу еиԥш. Урҭ рахьтә ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа аусура алҵшәақәа, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҳдырраҭараҿы ексклиузив ҳасабла дрылацәажәоит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Апрокуратура хада иҟанаҵеит аҳәамҭа, мышқәак рыҩныҵҟа иҟалаз ацәгьоурақәа рыҭҵаара нап дыркуп. Амҩақәа рырҿыцреи аҟәара арӷәӷәареи, арҭ аусмҩаԥгатәқәа иаарласны ирылагоит. Аҳҭнықалақь аҿы ахәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Аҭыԥантәи аалыҵ зла аршәы, иара аҟаҵашьа амилаҭтә наплакы арубрикаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳазну амчыбжь иацын ацәажәарақәа рацәаӡаны изхылҿиааз ахҭысқәа. Мышқәак рыҩныҵҟа Аԥсны иҟалаз ацәгьоурақәа ҳтәыла ауааԥсыра акыр иаргәамҵит. Иҟалеит еиуеиԥшым агәаанагарақәагьы. Апрокуратура хада арҭ ахҭысқәа ирыдҳәалан иҟанаҵеит аҳәамҭа. 17 июня 2017 года, примерно в 21:00 часов, в селе Послата Сухумского района по улице Школьная перед жилым домом номер 12 на проезжей части дороги был обнаружен труп Чкамазия Анжелы Робертовны с огнестрельным ранением в затылочную область головы. Последняя от полученных ранений скончалась на месте. В совершении данного преступления подозревается отец убитой, Чкамазия Роберт Гулиевич, 1973 года рождения. По данному факту прокуратурой Сухумского района возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренным частью 1 статьи 99 Уголовного кодекса Республики Абхазия. В настоящее время проводятся следственно-оперативные мероприятия, направленные на установление местонахождения последнего и его задержанию. Ход данного расследования находится на личном контроле Генерального прокурора Республики Абхазия. Ранее разыскиваемый Джопуа Астамур Северянович 17 июня 2017 года сдался сотрудникам Службы государственной безопасности. В настоящее время последний отказался от дачи показаний. Крызҵазкуа ажәабжь. Аҳәынҭқарратә експорт-кредит аиуразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аиқәышаҳаҭра иазку аԥкаанҵа номер 2 аратификациа азун ҳазну амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәараҿы. 2010 шықәсазы Аԥсны иаиуз аихамҩатә кредит ҳәа ҳзышьҭоу ахы аҵыхәа ижәдыруа ауп. Уи ара мыцхәы ахцәажәара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагом. Иҟалаз ҟалеит, аха сара сгәанала, ҳара иаҳуалу уи аҵыхәтәа арҽеира, ҳазҿу ауалтә еидара ду лыԥхала аҵыҵра ауп. Убри ауп изызкугьы Аԥсны аиҳабыреи Урыстәыла аиҳабыреи ааигәа ирыдыркылаз иахьа аратификациа азы ҳаԥхьа ишьҭоу аиқәшаҳаҭра. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рминистррақәа ирзаамҭанытәиу рконсультациақәа. Аԥснытәи аделегациа напхгара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аиԥылараҿы ирылацәажәан ҩганктәи аԥсуа-аурыстә еизыҟазаашьақәа рызҵаатәқәеи рашәарамза 20-21 рзы имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәеи. Иаҳхысыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет иҭалеит 2 миллиард мааҭк инарзынаԥшуа аԥара. Зегь раасҭа ашәахтәқәа зшәо анаплакқәа иреиуоуп Роснефть, А-Мобаил, Аҟәафон, Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи, Пицундатәи акурорт уҳәа егьырҭгьы, азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа. Макьана агәаҭарақәа имҩаԥаҳгаз иаанарԥшит еиуеиԥшым азҵаарақәа, уи атранспорттә наплакы аус злаку аусзуҩцәа рҿы, насгьы аекскурсиақәа мҩаԥызго атурфирмақәа рҿы азҵаарақәа цәырнагеит, убри инақәыршәаны атуризм аминистрреи ҳареи ҳаицны аилатәара мҩаԥаҳгахьеит, аҳәаа зыхьчо аусбарҭа аилатәара мҩаԥаҳгеит, ҳгәы иҭоуп аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарраҿ иҟоу аҭагылазаашьа рбарц, насгьы закәанла иазалху аҳәаа ашьақәыргыларазы иҟаҵатәу еилыркаарц, гәыԥҩык Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи аекологиатә усбарҭа аспециалистцәеи Пицунда ақалақь иаҭааит ҳазну амчыбжь азы. Ари аҳәырԥсар амҩақәа алгоуп, ари амҩақәа иара ахьчара азыҳәан иалгоуп. Ну, иҟам аусқәагь ҟалоит зны-зынла, ма амца акыр, ма убри нас арцәара азыҳәан, нас џьара техникак ааиуама, убри азыҳәан, иара ахархәара азыҳәан иҟаҵоуп арҭ амҩақәа. Ари аторговый обиектқәа обслуживание рзыҟарҵо азыҳәан акәӡам изыҟарҵаз арҭ амҩақәа. Азакәан ишаҳәо ала уалагар, иаанкылатәуп зегьы. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы аминистр Ҭамаз Цахнакиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилацәажәараҿы атәыла ауааԥсыра адиспансеризациа рахыжьра аус иацҵатәуп ҳәа азырыӡбеит. Инеиҵыхыз аилацәажәарахь инаԥхьан аҳақьым хадацәеи амедицинатә усбарҭақәа рыспециалистцәеи. Аилацәажәараҿы ирыдыркылеит аӡбамҭа агәабзиарахьчара аминистрра аколлегиа аҽазыҟаҵаразы. Иаԥҵан агәабзиарахьчара аминистрра акомиссиа, ахәышәтәырҭатә усбарҭақәа зегьы аинвентаризациа рзуразы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсни» Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа иаҵанакуа ашьаҵәахырҭа хадаҟны еицымҩаԥыргеит акциа «Шьак ауп иҳалоу». Уи рҽаладырхәыр рылшон 18 шықәса инаркны 55 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Ҳазну амчыбжь азы иаалырҟьаны иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны анхацәа рыҩнқәа ирыҩнахеит. Аӡхыҵра ахьыҟалаз аусурақәа мҩаԥыргон Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәа. Дара ауааԥсыра нышьла аӡы иалыргон, иҟоуп амшцәгьа ҳтәыла ауааԥсыра ирзыннажьыз аманшәаламрақәагьы рацәаны. Амчыбжь иацын уиаҟара улаԥш иҵамшәо ахҭысқәагьы. Ахәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа еиҿкаау есымчыбжьатәи аекскурсиақәа руак иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Амҩа шәанымлан, шәыццакы, аҭыԥқәа нышәкыл, ахәыҷқәа ирабжьеигоит минуҭқәак рышьҭахь аекскурсиа амҩаԥгаҩыс иҟало Константин Ҭыжәба. Мышқәак раԥхьа аинтернет аҟны иҟаиҵаз алаҳәара иаднаԥхьалеит хәыҷгьы дугьы 15-ҩы ауааԥсыра. Дара ирбараны иҟоу Аҟәатәи ажәытә хыбрақәа андыргылоз аамҭақәа зынӡа ҽакын. Абри ижәбо аихагыла ҩнын, араҟа инхон амазара змаз аҭаацәара. Аҩны ргылоуп модерн ҳәа изышьҭоу астиль иақәыршәан, иара аргылоижьҭеи 180 шықәса ҵырц хәыҷык агуп. Аҩны еиламҳарц, аҭоурых иазаанхарц азы иара еиҭарҿыцын. Уажәы ари аҩнаҟны ақыҭанхамҩа аҭҵааратә институт аус ауеит ҳәа ахәыҷқәа аҭоурых рзеиҭеиҳәоит Ҭыжәба. Ахәыҷқәа уи азҿлымҳан изыӡырҩуеит, акыр цәыбжьахар ҳәа ишәошәа иааигәа игыланы. Хәыда-ԥсада еиҿкаау аекскурсиақәа аԥшьызгаз Константин Ҭыжәба инапы алакуп аҭоурыхтә баҟақәа рхылаԥшреи рыхьчареи рзы аиҿкаара аԥҵара. Аекскурсиақәа ракәзар, хықәкыс ирымоуп ахәыҷқәа аҳҭнықалақь аҿы иҟоу аҭоурыхтә баҟақәа ирхыԥхьаӡало ахыбрақәа дырбара. Ииашаҵәҟьан, ашәышықәсақәа раԥхьа Аҟәа анхарҭа ҭыԥс иалазхуаз амазара змаз аурысцәа, аҭырқәцәа, абырзенцәа уҳәа идыргылоз аҩн дуқәа иџьоушьаратә иԥшӡоуп, еиҿкаауп, рхатә стиль рымоуп. Жәаҳәарада, урҭ аҩнжәытәқәа роуп ҳаҳҭнықалақь ахаҿраҵәҟьа аарԥшра зылшо ҳәа азгәеиҭоит Ҭыжәба аҭоурых даналацәажәо. Ахәыҷқәа даара иџьаршьеит ахақәиҭра ашҭаҿы анкьа аҽырыҩрақәа шымҩаԥыргоз анраҳа. Уимоу, уажәы Ахьӡ-аԥша апарк ахьыҟоу аҭыԥ аҟны ахәаахәҭра ҭыԥ еиҿкааны иҟан. Ахәыҷқәа ирбеит 1902 шықәсазы Тапчани Муратови еицдыргылаз аҩны. Уи ахыбрагьы ҭоурыхтә баҟоуп. Игәцаракны иӡырҩуаз ахәыҷқәа аангыларҭа цыԥхьаӡа еибырҳәашаз еиҳа ирацәахон. Аҳәынҭқарратә хәышәтәырҭа абри ахыбраҿы ишыҟаз атәы раԥхьаӡа акәны изаҳаз рзы иџьашьатәын. Уи 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Трапециа ҳәа изышьҭоу Аҟәа ашьхаҿы апрофессор Остроумов иргылаз аҩн дууп. На Международном конгрессе врачей было принято постановление, что Сухум является лучшим климатологическим курортом России для больных туберкулёзом. Сааҭк еиҳаӡамкәа ицоз аекскурсиа аҳәаақәа ирҭагӡаны 15-ҩык ахәыҷқәа ирбеит ахәаахәҭыҩцәа, ачынуаа, ахәшәтәыра знапы алакыз уҳәа ауаа идыргылаз аҩнқәа. Зықалақь аҭоурых ахь аинтерес зызцәырҵыз иҟалап, еиҳа инарҭбааны аилкаара рҭаххаргьы ҳәа дгәыӷуеит Ҭыжәба. Мы должны охватить в общей сложности где-то хотя бы объектов 50 памятников архитектуры. Остальные они сами уже посмотрят. Вот это долгосрочная программа. Мы планируем это проводить дальше среди школьников. Мы планируем это не останавливаться, а вот сделать так, чтобы каждый четверг в 5 часов дня знали, что экскурсия, посвящённая нашему городу. Аҳәынҭқарраҿ иаԥҵоуп акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи рыхьчаразы аминистрра. Ауаажәлари аҳәынҭқарреи еиҳа ибзианы аус еицыруазар, алҵшәа еиҳа ибзиахоит ҳәа игәы иаанагоит Константин Ҭыжәба. Иара иаԥиҵо ауаажәларратә еиҿкаара еиднакылоит зықалақь ахаҿра ахьчара згәы иҵхо ауааԥсыра. Хыԥхьаӡарала иуҳәозар, урҭ 300-ҩык рҟынӡа инаӡахьеит. Ақалақь ахаҿра аиқәырхара жәаҳәарада иактуалтәу зҵаароуп. Лассы-лассы ана-ара иҟало азакәан еилагарақәа, аҭоурых баҟақәа ирхыԥхьаӡало аҩнқәа рырбгара, ишақәнагам еиԥш реиҭарҿыцра уҳәа, жәаҳәарада, проблема дууп. Уи иаразнакала иузыӡбо усуп ҳәа ҳазгәеиҭоит Ҭыжәба. Иара дгәыӷуеит, имҩаԥиго аекскурсиақәа ирылахәыз, насгьы ирылахәхараны иҟоу ахәыҷқәа рықалақь ахь аҭоурыхала абзиабара диркып ҳәа. Аҿар роуп ҳзықәгәыӷуа, дара роуп изыхьчо, изыргыло ҳԥеиԥш. Мне очень понравились здания, которые нам показывали. Теперь мы знаем уже их историю. Нам подробно всё объяснили. Мне очень понравилось. Ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭыҵны, рыҩныҟақәа рахь иццакы-ццакуа идәықәлеит, уаанӡа ирзымдыруаз Аҟәа иазку аҭоурых рҭаацәа ирзеиҭарҳәарц. Абасала, аекскурсиақәа мҩаԥгахоит есԥшьаша. Асида Малиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Амчыбжь ахҭысқәа рыла ишбеиазгьы тема хаданы иазгәаҳҭеит аиҳабыра абжьаратә комиссиа аусура алҵшәақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аԥыза-министр Беслан Барцыц иҟаиҵеит алкаақәа. Беслан Кәасҭа-иԥа, Москва ааигәа имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни русеицура аиҳабыратә комиссиа аилатәара. Зегь раасҭа ихаданы иалышәкаазеи ари аиԥылараҿы, маҷк шәазааҭгылар ҳҭахын. Ишыжәдыруа еиԥш, июнь мза 8 рзы Москва ақалақь аҿы имҩаԥысит изаамҭанытәиу Аԥсынтәылеи Урыстәылеи русеицуратәы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Азҵаарақәа еиуеиԥшым ари акомиссиа аҿы ҳахәаԥшит, абконца иаҳарбеит, ихадароу ҳәа иазгәасҭар исҭаху убри ауп. Сынтәатәи ашықәс азы иарбан иҳамаз, Урыстәыла абиуџьет анрыдыркылоз Аԥсны аганахьала инвестпрограмма инақәыршәаны ацхыраара наӡон 2 миллиардк рҟынӡа. 2 миллиардк иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа зегьы шьақәыргыланы иҳаман, аха убри анышьақәдырӷәӷәоз, убри еилышәкаар сҭахуп, 14-тәи акомиссиа анҳамаз Аҟәа ақалақь аҿы, убра иаҳарбеит алшара Аԥснытәи аган иахьӡар қьаадла реиқәыршәара апроектқәа иарбоу, апрограмма зегьы иарбоу, абри арыцхәа ашьҭыхра алшоит ҳәа. Аиаша шәасҳәоит, абри аҵыхәтәантәи ҳаиԥылара аамышьҭахь, март мзанӡа ҵаны иҳамаз арыцхә инақәыршәаны ҳазхьӡаз апроектқәа рацәахеит. Убри инамаданы аҳәара ҟаҳҵеит Урыстәыла аганахьҟа ҳаицәажәара, убра ахәҭаҷны иҳарбеит, 14-тәи акомиссиа анҳамазгьы, убри ахәҭаҷ иарбан, убри аҩыза алшара зҳамаз, абри аҩыза алшара ҳхы иархәаны, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҿаԥхьа азҵаара шьҭаҳхит, еиқәҳаршәаз апроектқәа инықәыршәаны, Аԥсны аганахьала иҟоу ацхыраара аиҳаратәра. Аиҳаратәра 500 миллион инарзынаԥшуа. Абри аҿы адгылара ҳарҭеит Урыстәылатәи ҳколлегацәа, убри инамаданы абри 15-тәи акомиссиа аҿы ишьақәҳарӷәӷәеит 47 миллиард инарзынаԥшуа амероприатиақәа ҳарбеит. Убри иабзоурахеит, еиҭасҳәахоит, ишаамҭаз, иахәҭаз апроектқәа зегьы реиҿкаара, реиқәыршәара ҳахьӡеит. Убри алскаартәы алшара сымоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Насгьы исҳәар сҭахуп, абри аинвестпрограмма абыржәы ишьақәырӷәӷәо, ҳазҭоу ашықәс иналаҵаны, раԥхьаӡа акәны аинвестпрограмма иаҳарбеит аӡиақәа рагаҿақәа рӷәӷәара, арыцқьара, ижәдыруеит ибзианы аҭагылазаашьа иҟоу, ашықәс рацәа ҵуеит ари аҩыза апроблема ҳамоуижьҭеи, амш цәгьа ирыхҟьаны аӡы хыҵны ауаажәлар ирылалоит. Ари аус аиҿкаара ирацәаны ахарџь аҭахуп, ҳнықалақь абиуџьет амацарагьы азхаӡомызт, ареспубликатә биуџьет ари амч азхаӡомызт азыҳәан, абри азҵаара изныкымкәа ҩынтәыкәа ишьҭаҳххьан, сынтәатәи инвестпрограмма, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иҳалшеит арбара, абри берегоукрепительные противопаводковые мероприятия ҳаззырҳәо, абри аӡиа маҷқәа абра ақалақь аҩныҵҟа иалсны ицо ԥшь-ӡиаск, нас Кәыдрытәи аиха Кәыдры аӡиас рӷәӷәара, нас Ԥсоу, егьи убас уҳәа, апроблемақәа ахьыҟаз аӡиасқәа убарҭ арбара алшара ҳауеит. Ари алҵшәа бзиа аанагоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Убри адагьы, абри аинвестпрограммаҿ раԥхьаӡа акәны иаҳарбеит, ижәдыруеит, иҳамоу апроблема, ҳамҩаду Ԥсоуи Егри еимаздо ҳамҩаду, Ешыра иахьаҵанакуа, Гагра араион иахьаҵанакуа адгьыл ҳәызрақәа ирыхҟьаны ҳамҩа хада ашәарҭадара иҭагылоуп. Ари апроблема даара иӷәӷәоуп, ара аусқәа маҷӡами кытәу, абри амероприатиақәагьы арбара алшара ҳауеит, убри зегьы иахьа иҳадаҳкылаз абконца иаҳарбеит, сгәы иаанагоит, ари зегьы ахархәара иоур, иманшәаланы имҩасуеит ҳаразы. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны Аргылара излаанацҳауа ала, раԥхьатәи аусмҩаԥгатәқәа иаарласны ихацыркхоит. Аплан иарбоу аусурақәагьы ианаамҭоу ихыркәшахоит. Иахьатәи аамҭазы аӡәгьы изимаӡаӡам ақәа ӷәӷәақәа анлеиуа лассы-лассы аӡхыҵрақәа шыҟало. Уи ауааԥсыра изныкымкәа аԥхасҭа рызноухьеит. Еиҳарак ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа иақәшәеит Аҟәа ақалақь иаланхо, уи зыхҟьо аӡиасқәа акыр шықәса капиталла иахьрыцқьам ауп. Насгьы дара ахымҵразы агаҿақәа хаҳә ҭӡамцқәа рыла ирыӷәӷәатәуп. Хымԥада, ари ахарџь рацәаны иаҭахуп. Аҳәынҭқарра ахатәы биуџьет ала аусурақәа зегьы зымҩаԥнагаӡом. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ииасуа аӡиасқәа ԥшьба ррыцқьареи рыгаҿақәа рырӷәӷәареи раԥхьаӡа акәны сынтәа аинвестициа апрограмма асметаҿы иарбан. Проблема потопления в городе Сухум после стихийных бедствий существует давно. В связи с этим премьер-министром Республики Абхазия Бесланом Константиновичем Барцыц нам было дано соответствующее поручение подготовить проектно-сметную документацию на 2017 год по противопаводковым и берегоукрепительным мероприятиям. Данное поручение нами было выполнено. Проектно-сметная документация нашей компании была подготовлена вовремя. Она прошла все необходимые согласования. Аргыларатә усурақәа хацыркхоит Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу рсоциал-економикатә усеицуразы аԥкаанҵа инақәыршәаны. Апроект аҿы иарбоу аӡиасқәа еиҳарак Аҟәа ақалақь иаҵанакуа роуп. В данном случае я хотел бы сказать о городе Сухум. Это такие реки, как Басла, Гариквара, Адзапш, Сухумка и переток Маякского озера. Данные мероприятия учитывают очистку русел рек. Там также предусмотрены берегоукрепительные мероприятия. Там, где будет необходимость, значит, подпорные стены будут ремонтироваться, а где будет необходимо, будут возводиться новые. Аусурақәа хацыркхоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны Аргылара аиҳабы Ҭемур Ткибучава иажәақәа рыла, аплан аҿы иарбоу аусурақәа зегьы ианаамҭоу инагӡахоит. Все перечисленные выше мной мероприятия по расчистке русел рек будут начаты в ближайшее время, то есть я имею в виду в этом месяце. Сумма финансирования всех этих мероприятий составляет порядка 61 миллиона рублей по городу Сухум. Аҟәа ақалақь адагьы аинвестициатә программа инамаданы аӡы арыцқьаразы, аҟәарақәа рырӷәӷәаразы аусурақәа хацыркхоит аӡиасқәа Кәыдри, Ԥсоуи, насгьы Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа хрыҵанакуа аӡиас маҷқәа рҿы. Сариа Смырԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳалацәажәарц сҭахуп 2015-2017 шықәсқәа ринвестициатә программа. Уи хыркәшоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ари аамҭа иалагӡаны иазԥхьагәаҭаз аусқәа роума, иааидкыланы ицәырҵыз егьырҭ аусқәа роума зымҩаԥгара алыршахаз? Аинвестпрограмма 2015-2017 ашықәс хыркәшоуп, ари 15-тәи акомиссиаҿы иҳадаҳкылаз аԥканҵагьы иарбоуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусмҩаԥгатәқәа наӡан, шықәсыла еихшаны иаҳгозар, ишәасҳәар сҭахуп, 2015-тәи ашықәс аан аинвестпрограмма инамаданы 450 миллион ахархәара иуеит. Хырхарҭала иугозар, еиҳарак ари иахьцаз амҩақәа реиҿкаара, Аҟәеи Очамчыреи Маздао амҩаду катранла аиқәыршәара, убри акы, еиҳа ихадараны ахарџь ахьақәырӡыз, аҩбатәи уи агәабзиарахьчара аганахьала еиуеиԥшым амаругақәа раахәара. Убарҭ апроектқәа рыҩбагьы амҩақәеи рганахьала 2015 шықәсазы иныхан 179 миллион, амедицинатә маругақәа рыла ҳҳәынҭқарра ҳхәышәтәырҭақәа реиқәыршәаразы иныхан 180 миллион инарзынаԥшуа. Нас егьыс еиуеиԥшым ахырхарҭа маҷқәа, аказначеиство аиҿкаара азыҳәан 16 миллион уҳәа, 440 миллион рҟынӡа 15 шықәсазы абас аԥара азоужьын. 16-тәи ашықәс уазааҭгылозар, иҳаҩсыз ашықәс, убра ҳаинвестпрограмма иарбан 2 миллиардки 400 миллиони инреиҳаны. Убри 16-тәи ашықәс хәыҷык хаҭала сазааҭгылар сҭахуп, азҵаара шьҭышәхзар, избанзар имҩаԥгаз аусқәа даара имаҷӡам. Амҩақәа рыла салагар сҭахуп. Амҩақәа еиуеиԥшым ҳраионқәа рҿы иахьабалак абри апрограмма наӡеит, 24 мҩа Аԥсны иахьаҵанакуа аиҭашьақәыргылара алшахеит абри апрограмма иабзоураны. 503 миллионк азоужьын амҩақәа реиҿкаара. Уи Гал, уи Гагра, уи Гәдоуҭа араион ада, егьырҭ араионқәа зегьы рҿы, хымԥада, ҳхархәара иуеит абри иазужьыз аԥарақәа, Тҟәарчал иҟаҵан амҩақәа, Владислав Григори-иԥа имҩа ихьӡ зху амҩа ду ҟаҵан, Очамчыра араион аҿы Очамчыреи Елыреи еимаздо амҩа ҟаҵан, Гал араион акәзар, Хьацҳа, Печора ҳәа, ижәдыруеит, абри аҳәаа аркра ианамаданы, хықәкыс иҳамаз амҩақәа реиҿкаара, ауаа реиҭанеиааира аманшәалара азыҳәан уа 160 миллион рҟынӡа азужьын. Гагра араион иахьаҵанакуагьы амҩа кьаҿқәа, нас, хыԥхьаӡарала уамак ирацәамзаргьы, ҳазхьӡаз ыҟоуп. Абас ҽазнык еиҭасҳәахуеит, амҩадуқәа реиҿкаара азыҳәан 500 миллион инарзынаԥшуа азужьын 16-тәи ашықәс азы, убри зегьы еиқәыршәаны иахьа ихыркәшоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Акызаҵәык, убри апрограмма инамаданы иаанхаз, Имам Шамиль ихьӡ зху Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иҟоу аулица, апроблема иацу убрагьы еиҭасҳәахуеит, абри акоммуникациақәа рыԥсахра иадҳәалан, сынтәа ахыркәшара ҳгәы иҭоуп, ҳагьыхьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩнеихагылақәа реиҿкаараҿы иазужьын 214 миллион рублеи. Ари ҳраионқәа зегьы иахьрыҵанакуа аусқәа мҩаԥгоуп. Раԥхьаӡа иргылан ари ахыбқәа реиҭашьақәыргылара, алифтала аҩнқәа реиқәыршәара, нас аҩнқәа рыҵаҟа аиҿкааратә усмҩаԥгатәқәа. Аригьы апрограмма иаҵанакит ҳраионқәа зегьы, аха аусмҩаԥгатәқәа хыркәшоуп ҳәа иазыԥхьаӡоуп. Нас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ҳрылацәажәоз, нас иааркьаҿны инеилакны ишәасҳәоит, аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара ҳраионқәа зегьы рҿы хымԥада еиманшәалан имҩасит, макьана ҳахьаламгац ыҟоуп, уи сынтәатәи ҳапрограмма иарбоуп, абри зегьы аусқәа рымҩаԥгара ҳалшеит, абри иҳаҩсыз аинвестпрограмма инақәыршәаны. Иҵегьы ишәасҳәар сҭахуп, убри аинвестпрограмма иарбан ахыркәшара ҩаԥхьан излагаз обиектқәа жәпакы. Акык-ҩбак сналаланы ишәасҳәозар, абыржәы, абри амз анҵәара иналагӡаны аартра ҳгәы иҭоуп аусӡбарҭа ахадара аартра, абригьы аусқәа иахьа уаҵәы ихыркәшахоит, абри исҳәан еиԥш, иуни мза ишалго еиԥш, аартра ҳгәы иҭоуп, ихадоу аусбарҭа иҿыцны ирӡыргылоуп, иҿыцны еиҭашьақәыргылоуп, иахьа аусура аныҟоу даара ирыхәоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Уи адагьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ишыжәдыруа еиԥш аусқәа амҩасра иаҿуп, макьана ихыркәшаӡам, уигьы сынтәа ахыркәшара иазгәаҭаны иҳамоуп. Уи ада ахәыҷбаҳча Пицунда ақалақь аҿы сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ахыркәшара ҳгәы иҭоуп, апрограммагьы ус иарбоуп, иаанхаз инагӡатәу аусқәа уамак ирацәам, убригьы аԥхынра нҵәаанӡа ахыркәшараҿы инаҳгоит. 2015-17 шықәсқәа реинвестициатә программа хыркәшоуп. Имаҷым арҭ ашықәсқәа ирылагӡан имҩаԥгаз аусқәа. Аха ҳаԥхьаҟа ишьҭоу еиҳауп. Иарбан усмҩаԥгатәқәоу 2017-19 шықәсқәа рзы апрограмма иарбоу? Аҭак ҟаиҵеит аԥыза-министр. Аекономикатә ҿиаразы вообще инвестпрограмма даара ҵак ду амоуп, ацхыраара ду ҳнаҭоит, избанзар ари ахырхарҭа иазоужьу аԥарақәа макьана ҳара ҳбиуџьет азы хьанҭа дууп, ҳхала ашьҭыхра ҳалшаӡом, аха уи аганахьалагьы ашьаҿақәа ҳарҿуп. Хаҭала ҳазааҭгылозар, ахырхарҭала иаҳгозар, абра ҳаицәажәара ҳаналагоз исҳәахьан, раԥхьа иаҳарбаз ҳәа салагар сҭахуп ҳамҩақәа рыла. Сынтәатәи аинвестпрограмма, сынтәатәи ашықәс иналакны, аинвестпрограмма 17-тәи 19-тәи ашықәс, амҽхак арҭбааны амҩақәа реиҭашьақәыргылара азгәаҭаны иҳамоуп. Сазааҭгылар сҭахуп Гәдоуҭа араион ала, избанзар ҵыԥхтәи ҳапрограммаҿы Гәдоуҭа араион километракгьы арбаӡамызт акатран ақәшьра, сынтәа иҳалшеит арбара, Гәдоуҭа ақалақь иахьаҵанакуа ԥшь-улицак, зегь реиҳа ихадоу ақалақь аҩныҵҟа агәаҿы иҟоу ҳулицақәа реиҭашьақәыргылара. Азин сышәҭозар, ахьӡқәагьы шәасҳәар сҭахуп: Март 4 амҩа, Арӡынба имҩа, Март 16 афырхацәа рымҩа, Ӡиӡариа имҩа, ақалақь Гәдоуҭа аҩныҵҟа аиҭашьақәыргылара аусқәа азгәаҭаны иҳамоуп. Уи адагьы Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа ақыҭа Џьырхәа катранла амҩа аиҿкаара, абригьы проблеманы иҟан, шықәсы рацәала ақыҭауаа ишьҭырхуан абри азҵаарақәа, абас араион ахада ҳареи ҳаицҿакны, ҳаицәажәаны, абарҭ еиқәызԥхьаӡаз амҩақәа убра арбара ҳалшеит. Уи ада нас Гагра араион иахьаҵанакуагьы амҩақәа рбоуп, ираҳар сҭахуп Асыџьқәа ақыҭагьы ргәы дырҭынчырц, избанзар абри азҵаарагьы шықәсы рацәала иқәгылан, Асыџьқәа ақыҭагьы акатранла иқәшьны амҩа аиҿкаара абас иарбаны иҳамоуп. Аҟәа араион иахьаҵанакуа иарбаны иҳамоуп амҩа, Гәымаа рымҩа ҳәа изышьҭоу, уи Каманҟа иназго амҩа ду ауп, абригьы азҵаара иқәгылан, избанзар ижәдыруеит ибзианы, уа аԥсшьаҩцәа рацәаҩны абри амҩа иануп, ҳауаажәларгьы уахь иқәлоит, абри проблеманы иҳаман, абри абра арбара ҳалшеит. Тҟәарчал араион угозар, Тҟәарчал ақалақьи Агәыбеди ақыҭа еимаздо азҵаарагьы ӡбахоит, абри амҩагьы каҭранла аиқәыршәара сынтәа иҳалшоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Акис нас, уалалан иуҳәозар, егьырҭ араионқәа рҿгьы амҩақәа арбоуп, хымԥада, нас ихадоу ҳәа исыԥхьаӡаз шәасҳәеит. Уи адагьы афымцамчрала аиқәыршәара даара аусқәа рацәоуп ҳаԥхьаҟа ишьҭоу, сынтәагьы убри ахырхарҭа азыҳәан иазгәаҭоу аԥарақәа ыҟоуп аинвестпрограмма инақәыршәаны. Иацҵахоит аусқәа абри аҩнеихагылақәа ҳазҿу аремонтқәа аҟаҵара, уи раԥхьа иргыланы алифтқәа, нас аҩнқәа рыҵаҟа ахыбрақәа рыԥсахра ҳазҿыз апрограммақәа инеиԥынкылақәа инацҳҵоит. Уи адагьы, нас, ҩаԥхьа исҳәахьан, раԥхьаӡа акәны ҳаинвестпрограмма иалагылоуп абри аҩыза ахырхарҭа, абри аҭыӡқәа, аҵарӷәӷәақәа ҳаззырҳәо, подпорные стены, абра иҟаз аҭагылазаашьа жәдыруеит, ҵыԥхцәагьы Ешыра адԥалаира амшцәгьа иаҳҟьаны, адгьыл ҳәызра иаҳҟьаны Ешыра иҟалаз аҭагылазаашьа ибзианы ижәдыруеит, убри ҳара ҳхатә ԥарақәа рыла аиҭшьақәыргыла ҳалшеит, аха убас иҟоу апроблема змоу аҭыԥқәа иҵегьы ирацәоуп, быжь ҭыԥк еиҿкаатәуп Гагра араион иахьаҵанакуа, избанзар уа амҩа анҿабга, мҩада ҳаанхоит, Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара азалшаӡом. Анаҩс, нас абри ҳамҩаду иахьаҵанакуа абра Ешыра иҟоуп аҭагылазаашьа ахьымариам азҵаарақәа, абарҭгьы рыӡбара арбахоит абри аинвестпрограмма инақәыршәаны сынтәатәи ашықәс иалагӡаны. Иахьазы ихиоуп аԥыза-министр хыхь зыӡбахә имаз аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рплан. Раԥхьатәи ашьаҿақәа иаарласны ихацыркхоит. Москва имҩаԥысыз аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҟны иазгәаҭан Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара сынтәа 2 миллиардки 500 миллион мааҭ рҟынӡа ишазҳауа. Убри аан 503 миллионки 442 нызқь мааҭ азкхоит амҩақәа рырҿыцреи аҟәарақәа рырӷәӷәареи. Аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны мҩа» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Анатоли Аршба иажәақәа рыла, иахьазы ишьақәырӷәӷәоуп аплан, хышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥгахо аргыларатә усурақәа ҳзырбо. Уаҟа ихаданы иԥхьаӡоуп Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа ахаҳә ахьлеиуа аҭыԥқәа рҟны арӷәӷәагатә ҭӡамцқәа ықәыргалара. Анатоли Аршба ишазгәеиҭаз ала, Гагра араион аҟны иҟоуп хҭыԥк ахаҳә леира ахьалшо, иара убас Гәдоуҭеи Аҟәеи араионқәа рҟны даҽа ф-ҭыԥк. Арҭ аусурақәа хыркәшахоит ашықәс нҵәаанӡа, дара ирықәхырџьхоит 117 миллион 800 нызқь мааҭ. Аплан аҿы иазԥхьагәаҭоуп ақалақьқәа рыҩныҵҟа амҩақәа акапиталтә ремонт рзура, иара убасгьы аӡымҩангагақәа рырҽеира. Ақалақь Гагра Адыгаа рымҩа, ақалақь Гәдоуҭа ԥшь-мҩак ыҟоуп, Владислав Григорьевич имҩа, март 4, амҩа Ӡиӡариа ихьӡ зху, и площадь Героев иоуп. Ақалақь Аҟәа хә-мҩак ыҟоуп. Гәымаа рымҩа, Имам Шамиль имҩа, Адыгаа рымҩа. Иара убасгьы еиҭашьақәыргылахоит ақыҭамҩақәа жәпакы. Гагра араион, ақыҭа Сичков. Гәдоуҭа араион, ақыҭа Џьырхәа. Тҟәарчал араион, Тҟәарчал Агәы-Бедиа ҳәа иҟоуп амҩа, убас ҟаҳҵаратәуп. Иугозар, 2017 шықәса иаҵанакуеит 294 миллион наҳагӡароуп. Иааидкыланы иуҳәозар, Аԥсны мҩа шьақәнарӷәӷәаз аплан аҿы иарбоуп 20 инареиҳаны аиҭашьақәыргылара зутәу обиектқәа. Анатоли Аршба иажәақәа рыла, аусурақәа хацыркхоит аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Иааиуа 2018 шықәсазы амҩақәа рырҽеира аҟәара арӷәӷәаразы иазоужьуп 180 миллион мааҭ. Убри аҩыза апрограмма ҳамоуп, аԥара ааиуеит, аванс ҳарҭоит, ҳалагоит. Ҳахьӡароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Ҳақәгәыӷуеит, иҳамоу амчала, арҭ аусқәа наҳагӡароуп. Даҽа обиектк аплан аҿы иарбоу Камантәи амҩа, араҟа аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Амҩа есышықәса еиҳа-еиҳа ибгоит. Аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны мҩа» аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ари амҩа ҿыц еиҭашьақәыргылахоит 2019 шықәсазы. Уи иазоужьхоит 21 миллион мааҭ. Сариа Смырԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Амҩақәа инарҷыданы аинвестпрограммаҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылеит афымца лашара аҭагылазаашьа. Знапы аҵаҩыз аԥкаанҵа иарбоуп афымца мҩангагатә мыругақәа рыла ацхыраарагьы. Афымца лашара аганахьала аинвестпрограмма ииасыз ашықәсқәеи ҳгәы иҭоу, ҩаԥхьан иҳамоу аинвестпрограмма иарбоу маҷӡам. Аиаша шәасҳәоит, убри иҟалҵаз аус мҩаԥгатәқәа ирабзоураны сынтәа аӡын ӷәӷәа, аӡын бааԥсы ҳаман, ижәдыруеит, аха ианаамҭаз иҟалҵаз аусқәа ирабзоураны абри апроблема убыс иҵаулаӡамызт есышықәса изҳамаз еиԥш. Еиԥҟьарада аӡынра ҳаиасит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Акык-ҩбак аҭагылазаашьақәа ыҟан, уи аҵлақәа ахькаҳаз, асы-хы рацәаны иахьлеиз иахҟьан, аха егьыс иугозар, есышықәса иҳамаз апроблема маҷк еиҳа еиӷьны ҳаиасит. Абри аинвестпрограмма даара ацхыраара ду ҳнаҭеит. Уи иаанагаӡом аусқәа ҳрылгеит ҳәа, иааиуа абыржә ҳазҭалаз аинвестпрограммагьы иарбоуп убри аганахьала, убри ахырхарҭала аԥара азоужьра иҟалҵатәу аусқәа шьақәырӷәӷәоуп. Убри ада, 15-тәи акомиссиаҿы, 15-тәи ҳаилатәара абконца иаҳарбеит абри аиԥҟьарақәа ныҟәо аҭагылазаашьа цәгьамхар азыҳәан, абри адизель-генератор ҳәа изышьҭоу 42 цыра хәыда-ԥсада Аԥсны аҳәынҭқарра иаиуа аиқәшаҳаҭра ҳнапы бжьаҳҵеит, абыржәы ааигәа-сигәа абарҭ иахәҭоу амаругақәа зегьы Аԥсныҟа иаҳзаараны ҳаҟоуп. Уи ахархәара беиоуп. Раԥхьаӡа акәны уи асоциалтә ҵак ду змоу ҳашколқәа, ҳхәыҷбаҳчақәа, ҳахәшәтәырҭақәа рҿы абас еихшаны раионцыԥхьаӡа иҳаргылоит, џьара еиԥҟьарак ҟалозар, абарҭ амаругақәа алшара ҳарҭоит, исҳәаз аобиектқәа рҿы еиԥҟьарада фымцамчла ауаа реиқәыршәара. Даара ихадоуп ари азҵаара, сгәы иаанагоит ари аус маншәаланы ҳа ҳзы имҩасит ҳәа. Ианбамҩаԥысуа изаамҭанытәиу анаҩстәи аиԥылара, насгьы иарбан зҵаарақәоу уаҟа шәызлацәажәо? Изаамҭанытәи 16-тәи акомиссиа мҩаԥысран иҟоуп ҳара ҳабжьгарала Аҟәа ақалақь иақәкны иҳамоуп октиабр мза. Нас уи адагьы, уи арыцхә ааиаанӡагьы иҵегь ҳаибабареи ҳаимадареи иацлоит, иҵегьы аусқәа имҩаԥгатәу рацәахоит. Ус иақәкны иҳамоуп октиабр мза ҳәа. Октиабр мзазы ҳара иҟаҳҵоит аихшьаала, ҳазнысыз ашықәс азы ахьӡарақәа иҟоу, насгьы еиҭакрак ҟалозар, убра ҳалацәажәаны, акомиссиа алахәылацәа зегьы ҳаидҿакны, ҩ-ганкла аиқәшаҳаҭра аҿы ҳааины, нас абконца ҳнапы аҵаҳҩуеит, аихшьаала ҟаҳҵоит, ашықәс иалагӡаны аихьӡарақәа иҟоу, апроблемақәа ыҟазар, мамзар џьара ҳазхьымӡаз акы ыҟазар, абригьы зегьы убра ҳалацәажәоит, убыс гәҭакыс иҳамоуп октиабр мзазы Аҟәа ақалақь аҿы амҩаԥгара. Иааркьаҿны даҽазнык сазааҭгылар сҭахуп, абри Москватәи ҳаиԥылара иабзоураны, 15-тәи акомиссиа напы зҵаҩыз абконца иабзоураны, мышқәак рышьҭахь ҳалагоит Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, убри еиқәаҳԥхьаз зегьы аусурақәа, еиқәысԥхьаз ахырхарҭақәа зегь рыла аусура алагара ҳгәы иҭоуп, абыржә иааиуа амчыбжь, сгәы иаанагоит, инахымгаӡакәан. Ҳәарас иаҭахузеи, ари ҽазнык еиҭасҳәахуеит, даара ацхыраагӡа дуны иҳамоуп ҳсоциалтә-економикатә ҿиараҿы, сгәы иаанагоит, ишаамҭоу, ишахәҭоу аусқәа зегьы мҩаԥаҳгар, ари зегьы иаҳнубааларатә иҟалоит даара иаарласны. Ҳгәыӷуеит, иазԥҵәо аамҭа иалагӡаны аинвестпрограмма иарбоу апланқәа зегьы аԥсҭазаара аларҵәара ҳалыршахап ҳәа. Урҭ рылҵшәақәа ҳтәыла ҳауааԥсыра ирбарҭахап, иагьырзыхәарҭахап ҳәа. Ахәыҷра иадҳәалоу аршәы, аԥхын иузаҟәымҭхауа аалыҵ-зла, ҳтәылаҿы иара аҟаҵашьа иацуп ахатә знеишьагьы. Анаҩстәи арубрика «Сажәақәа арҵабыргуеит». Хәыҷи-дуи зегьы бзиа еицаҳбо, еиҳаракгьы аԥхын ашоура аныҟоу азҿлымҳара заҳҭо аршәоуп. Нас шәа еилаҳкаап уи аҟаҵара шымҩаԥысуа, насгьы излырхуа. Аршәы ҭзыжьуа амаҷаратәи анаплакы аалыҵ аҳҭнықалақь аҟны еиԥш араионқәа рҟынгьы уажәшьҭа ибзианы ирдыруа, иаархәо ауп. Уи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аршәы аҟаҵараан рхы иадырхәоит аӡы, ахәша, ахш, ашьақар, аванилин, ахәы аҭышәныртә алага. Для приготовления мороженого в фильтрованную воду мы добавляем сухое молоко, сливочное масло, сахар, стабилизатор и ванилин. Всё это перемешивается и варится при температуре 60 градусов. Аршәы абри ақәаб аҿы сааҭки бжаки ианеилдыршлак ашьҭахь, 85 градус ашыраҟны арыцқьара иахрыжьуеит. Еилоу амарҭқәа зегьы бзианы еилаӡҩарц иахәҭоу атехнологиатә процесс мҩаԥыргоит. Ашьҭахь аршәы ишақәнаго иҟаларц, 12 сааҭ иаанрыжьуеит абри ижәбо ақәаб аҿы. Аршәы анымазеихалак, Авафел иалху аҵәцақәа ирҭарҭәоит. Аҵәцақәа анаплак аҟны иҭрыжьӡом, Урыстәылантәи иааргоит. Инола Дочиаԥҳа иҭрыжьуа аршәы ақьаад ақәылҵоит, аҵәцақәа ҭәымзар илыԥсахуеит. Сара аус зуеижьҭеи ара хәышықәса ҵуеит, сусура мариаӡам, аиаша сҳәозар, ицәгьагәышьоуп, аха сашьцылахьеит, сҩызцәа срышьцылеит. Сара алафахәы бзианы иҳауеит, есыҽны иҳарҭоит напынҵа. Ақьаад зқәу аршәқәа 40 минуҭ иҷыдоу ауадаҿы иаанрыжьуеит. Араҟа 40 градус ахьшәашәара ыҟоуп. Ашьҭахь имазеиуа аршәы аҭрақәа ирҭарҵоит. Ари аус анагӡараҿы аццакреи аласреи аҭахуп. Мы в час собираем 50 коробок. Нет, мы уже привыкли, 5 лет работаем тут. Мы быстро собираем, нам нравится наша работа. Аршәы ҭзыжьуа амаҷаратәи анаплакы аԥхын есыҽны тоннак рҟынӡа аалыҵ ҭнажьуеит, аҽакала иуҳәозар, аршәы зҭоу аҵәцақәа 15 000. Азауад аалыҵ ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рдәқьанқәа зегьы рҿы иуԥылоит, уи бзиа ибаны иаархәоит аҭыԥан инхо реиԥш ԥсшьара иаауагьы. Наше мачарское мороженое покупают очень много, спросом пользуется, особенно у россиян. Хорошее, вкусное мороженое. А сколько вы продаёте в день вот ящиков? Ну, пять-шесть ящиков, а то и больше. Спросом пользуется. Аршәы ҭзыжьуа амаҷаратәи анаплакы аус ауеижьҭеи хәышықәса ҵуеит. Хара имгакәа аратәи аалыҵ ацеллофан ахҟьаны иҭрыжьлоит. Иара убас анаплакы анапхгара аԥхьаҟа ргәы иҭоуп иҭрыжьуа аалыҵ ахкы аизырҳара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Шәаҳзыԥшыз иааиуа амҽышазы. Абзиараз.